chicos, hoy estamos en un nuevo video. Hoy vamos a jugar Battle Cat. Vamos a organizar un ratito, voy a hacer una pausa. Voy a organizar mi equipo. Ya, equipé un equipo. Ahora vamos a atacar a Corea. La batalla. Ya. Saco un gato con brazos. Vamos, gatito, yo confío en ti. Ataca, ataca. Ataca. Bien. Ataca. Saco a un pie. Mejoro. Y este juego se llama Battle Cat. Espero que ustedes puedan jugarlo. Supuestamente acá estamos que venir. Excursión terminada. Chicos, les quería contar que yo ya hice Gamatoto. ¿Cómo has traído gato Toto? Bien, chicos, me traigo cositas. Tengo 20 comidas. Vamos a ver biplanos. Después nada más. Ahora vamos a ir con Japón. Un gato al lado sale pipi. ¿Por qué saqué serpientes? Yo saco un gato que ha jugado Minecraft por 100 años. Haz algo. Corre. No sé algo. ¿Quién es más rápido? Creo que el que tiene una espadita más rápido. El que está más lejos, el que llegó primero fue ese que tiene patotas. Vamos a llegar a los 100 suscriptores. Se activó. Tiene no fue nada. ¿Cómo que Dios? ¿Qué ganamos? Ahora vamos a tocar a Alaska, vamos a atacar. Creo que con este equipo podremos ganar. Sacamos a un gato. Vamos a por
esto. No, entonces vamos por hacer vídeo. Una vez al oso. Que no importa. Yo real no conozco. Güey, unos coches. Ya, vamos a avanzar. Corre, ya me decidieron. Ahora avanzando. Vamos a ver. Ya, vamos a ver si ganamos. No puede ser, ya me extingué. Gatos, son los últimos que me quedan. No hicieron nada. Vamos a ganar. El equipo más tocho del mundo. Es el equipo más tocho. Es lo mejor que encontré en mi equipo. En lugar de que sea lo mejor que tengo. Me destruye. Chancho. Una mariposa. No, me otro. No me ya se me van a derrotar. Voy a hacer un pequeño corte. Ya se me destruyeron. Voy a hacer un pequeño corte y voy a listar mi equipo. Ya, me he puesto un equipo más fuerte. Ahora voy a hacer un pequeño corte. Ya empecé. Ardillas como siempre. Ponemos este gatito. Uy, ¿qué tengo aquí?
pescado. Pescado. Mejora mi equipo. Luego todavía me sigue destruyendo. Dispara, gatito. Otro pescado. Yo confío en ti. Mi arma se fue. Ahí se fue mi arma. Se acaba de ahogar. Vamos a poder derrocarme. El Supremo Rey. Ya, hay un gato.
Seguro que quieren mejorar este poder. Que se siga tocando. Yo igual me lo pongo. Como pescado. Lo que veo que tengo un nuevo pescado. Y acá en el video se lo ya, otro nivel. Tengo 4. Aguaira. ¿Ya me sacaron todo? Gato ninja. Gato ninja. Ninja. Ya vamos. Esto va a ser mi última partida.
Esta pelea creo que se declara empate. Próximo video. Creo que